Ilitum labangso hem-o banghini ke-en mate dojok hanjok kachuri pu lake nelitum ha ako pen riso ejang atum pensi bang nangpinchonglinlo, lasi halabangso aporom puthi pensi nelitum pini anta klemponlonglo. Labangso aporom puthi abang ke nelitum ta choklim pupelang. Lapen nelitum thek-o pu nelitum ta chipupe. Voiphit sitame kethek abangphu mate kachini abangphu aphan nelitum humri pensi labangso hem-o banghini kecho-en mate dojok hanjok kachuri aporom konatsi kelongji ma, komatsi itum aphan nangthan thekji ma pusi nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pen nelitum la rong ni arat a-members pen danglok anta nelitum committee arat labangso aporom puthi humri pensi nelitum non la rong ni arat nelitum labangso hem-o banghini kecho mate hem-o banghini ke-en pu la dojok hanjok kachuri abang deng abang nelitum rong ni pen nelitum keklem. Lasi nelitum keklem ke porom puthi pensi keklem ke keklemlo. Kechoklim ke nelitum ta chipupe, chokche an ke rat atum ta puthot kechoklim atovar nangthandun bompo pusi kadokave arat aphan ta nelitum ta chohanglo. Lasi nelitum ta, nelitum neli-khi neli-dat pini finance le kedo-o pu ta kali, rong methang methang kachirung chirek pensi nelitum labangso akam kacho kecho. Pipilo kejokdun pini labangso hem-o along ke? Labangso hem-o along ke pini abang ke nelitum hang api ta jokjelo, la hem-o thap pen athaksi ke apheng pu thap chot lang nalo. Chitrong arong pen Masreng Timung arong, rong ni asarthe arat pen chingrum pensi nelitum chingki chingvailo. Nelitum chingki chingvai pidopon ke ilitum Karbi atum ta ako ahut jir dam pen jir kachekak aron ajir along kopi koson ma keklem nelitum kachechini hai dolo. Lasi pini nelitum kethur uli ke nelitum ta ako aron ason klem charlipon nang, konatsi laso jutang laso jubat ilitum chelong damji ma pusi puthot nelitum la rong ni asar aphan nelitum budi suri charli pen puthot patir pipon nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pensi nelitum la rong ni arat pen chor kenaisi chepangrumsi nelitum don 59 arat ning isivet dosi nelitum labangso dojok hanjok kiri pu sar palamthe pate hem-o banghini ke-en pu laso angdeng puthot nelitum ta klem nang pusi nelitum keklem kabor-ipo. Laso along nelitum ta hek-o ri-o pule nelitum kachopiklang kali. Ilitum Karbi ajutang ephrang chechini ong-ongji, kethekthe ong-ongji pusi ilitum ta puthot ove kimi aphan than pachinipon nang pusi nelitum akesar kesar atum jitu akuri jitu aporom kethek kachini atum aphansi nelitum charliponsi labangso si labangso aron ajir aphansi nelitum keklem. Chiklo jon an aphisi chethak-ikpo lake? Nelitum labang ke ahokpet alam abang ke nelitum ajak ding-o bibe. Ta mane nelitum chesik chedang pen la kachethak abang nelitum Karbi ningkan kimi arnisi nelitum chethakji. Athe halapu abang ke Karbi ningkan kimi kapalo, lapu abang ke hem-o banghini kachethak, lapen anong ave abang pine kelun kekan ove kimi atum aphan pacharliji pusi nelitum kemangpo, lasi kachethakji ke Karbi ningkan kimi arnisi chethakponpo. Ongdung atum abang kachethan labangso hem-o banghini along la phak-ok ahai jok pu nanglitum jokdun ma ladak? Labang ke nelitum penang ke menmen ahin ahin pu nelitum collection ta ave, nelitum finance ta kave, amatsi nelitum la rong chingrumpet arasi pine edon pharo, edon pharo ni lason chirung kasi ave ma. To non ke aporom pen voiphit tame itum aphrang phrang ahut ke bang thaksi nampo, thilep pilep pensi dak kejokjok pu nelitum bang un-edetlo labang ke, lake nelitum puthot kevangji aningkan abang ke nelitum ke ningkan kethom kechoklo, halabangso ke jir kachekaklo. Halabangso ningkan si nelitum ongdung arat pen ako chithup chinem pensi chingki chingvai pensi halasi thak ta jokpo. Halaso ahut abang ke jir kachekaklo, pajir padat ateng lo, halaso ahut abang nelitum oklin ta ho, okphu ta ho, nelitum chonangkokji, okron chonangkokji, achom athang kachetong an aphan ta nelitum achom athang okbor pinangkokji. Porom puthi pen ma non nanglitum kebi la? Labang ke nelitum ke porom puthi pen lo, chokche lele abang ke rat aphan nangdiya non pusi choningrilo. Sema thek an abang ke nelitum ke ahokpet aporom pensi nelitum keklemlo. Porom choklim pen jongsi kebilo pote labangso ahen-ok thang kethu ave. Lapuson asonsi do, kechuneng si nelitum kechenglo, chuneng ta nelitum aron ajir pensi klemlo, menmen chelang pute ai thu-etlo bon pusi chuneng ta nelitum ningje hek kedo, sitame ahen-ok ahi nangchethak pen ke hala kedamtang konene konene abang kebi pen sitame ladak ahen-ok si me, dak ahen-ok si klar, dak ahen-ok si chumi pusi anong nelitum charjulong. Lasi chokche lele sita nelitum choklo bon, itum akurusar nangkethan nangkemum ta epap pilo, bang ahokpet si nangkethanlo, aporom choklo bon, itum akuru kechok pamelo bon pusi nelitum chipu.